deszcz, zagrało szyby i chociaż biurko stoi inaczej, to ja i tak jak kiedyś czuję znów to strach przed światem, który pędził i dziczał coraz mniej ludzki. Na którymś zakręcie wypadł, coś trzyma nas tu. Wśród skandali i sensacji zabijamy się bardziej, chcąc uciec z tej pułapki. Wśród kątów bliskich sobie najpierw stanowią ostoje i bezpieczeństwo, potem zwiększają paranoję non-stop, bez stopu, aż pulsuje wszystko. Chcę stopu, uciec za horyzont, gdzieś za sensem życia popędzić szaleńczą. Tu jest piekło i może skończyć się klęską, frustracją przed 40, by jakoś zabić życia piekło, oderwać się jak w samotaży. Produkujemy iluzje bez szans na to, by się spełniły, a jednak oddychamy każdą, stają się sensem, przy nich odnajdujemy nasze miejsce. Chcemy się mylić, by stłumić własne serce. Czytamy książki z serii Jak żyć, pozornie wiemy więcej, lecz przychodzi czas, gdy nasza siła ponosi klęskę. Można czytać bajki dla akwizytorów, w życiu i tak przegramy z realnością jego horroru. Uciekamy w sztukę, która jest większą pułapką, po jakimś czasie tylko ból jest dla nas inspiracją, tą naszą prawdą. Stajemy przed wyborem, dragi, wódka, miłość, religia, ludzka litość, szaleństwo. Tak bezpiecznie odejść stąd w świat iluzji, w permanentny sen, by już się nie obudzić, by świat już nie ranił, w serce wbijając drzazgi. Boże, tak bardzo chciałbym doświadczyć Twojej łaski, byłem ślepy jak anioł, mógł widzieć tylko Twą potęgę w świecie, w którym nie wiem, gdzie jest moje miejsce.